skąd roztaczają się tak piękne widoki na góry stołowe. Jak stary jest ten średniowieczny zamek, jakie skarby przechowywano w tej budowli w czasie II wojny światowej, gdzie znajdowało się najnowocześniejsze w latach 30. uzdrowisko i co mają wspólnego chirurgia plastyczna, szachy i Mieczysław Fok. Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy. Dowiecie się tego podczas dzisiejszej wycieczki do pięknie położonego i modnego kurortu Kotliny Kłodzkiej. Zabieramy Was dziś do dwóch sąsiadujących ze sobą miejscowości Kotliny Kłodzkiej w województwie dolnośląskim. Szczytna i Polanica-Zdrój, pomimo że nie mają wielkich zabytków, to od lat przyciągają turystów i kuracjuszy swym niepowtarzalnym klimatem i urokiem. Zabierzemy Was na szczyt góry z pięknym zamkiem, który zamkiem nie jest, oraz sprawdzimy, dlaczego warto odwiedzić jedne z najmłodszych uzdrowisk Kotliny Kłodzkiej. Sprawdźcie z nami, co warto zobaczyć w Szczytnej i Polanicy-Zdrój. Szczytnej, na pograniczu gór stołowych i gór bystrzyckich, na wzniesieniu o dumnej nazwie Szczytnik, położony jest zamek Leśna Skała, który w rzeczywistości jest pałacem. Jego budowę rozpoczął w 1827 roku major hrabia Karol Leopold Hochberg i był on owocem miłości fundatora do średniowiecza i tradycji myśliwskich. Hrabia Hochberg był dzieckiem pruskiego arystokraty i kobiety z ludu. Jako wzorowy żołnierz szybko awansował do stopnia majora. Zamiłowanie do historii i polowań zrodziło jego największe pragnienie – posiadanie własnego zamku w otoczeniu pięknej przyrody. Pomogła mu fortuna odziedziczona po ojcu, którą prawie w całości poświęcił na budowę Leśnej Skały. Legenda mówi, iż kazał wypełnić po brzegi złotem wielki wóz, który 4 konie wciągnęły na Szczytnik. W ramach fortyfikacji granic pruskiego Śląska przed spodziewaną wojną z Austrią w 1790 roku z polecenia króla Prus Fryderyka Wilhelma II wzniesiono na Szczytniku niewielki fort. Była to drewniana konstrukcja, w której w czasie pokoju stacjonowało kilku żołnierzy. Fort nie odgrywał militarnej roli, miał jedynie ostrzegać pobliską twierdzę kłodzką o zbliżających się wojskach nieprzyjaciela. Podczas kampanii w 1807 roku nie był w ogóle broniony i na rozkaz króla został rozebrany. I to właśnie w miejscu dawnego fortu ówczesny właściciel Szczytnej, major von Hochberg, wzniósł romantyczny, neogotycki zamek nazywany Burg Waldstein, który szybko stał się symbolem miejscowości. W dekadę powstał jeden z najmłodszych zamków w Polsce, którego projekt przypisuje się, choć wielu historyków się z tym nie zgadza, znanemu architektowi Karolowi Szynklowi, który zaprojektował m.in. Pałac Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim. W swej krótkiej historii wielokrotnie zmieniał właścicieli, co spowodowane było głównie brakiem wody.
Już w 1843 roku po śmierci hrabiego właścicielką zostaje jego siostra, która zresztą szybko go sprzedała. W 1860 roku zamek przechodzi w ręce rodu Rohrbach, który przeprowadza jego gruntowny remont i doprowadza wodę. W tym czasie powstaje także kaplica przeznaczona dla mieszkańców i gości. W początkach XX wieku zamek udostępniono dla turystów, którzy mogli m.in. obejrzeć grobowce pod kaplicą. W 1929 roku zamek nabyło Zgromadzenie Ojców Misjonarzy Świętej Rodziny prowincji niemieckiej, które utworzyło tu szkołę misyjną Regina Pacis. Dobudowali także 4. skrzydło, zamykając w ten sposób bryłę zamku. W następnych latach w pobliskich skałach rozpoczęto realizować założenie kalwaryjne. W czasie II wojny światowej zamek w Szczytnej zajął Wehrmacht i urządził tu luksusowy wojskowy ośrodek rehabilitacyjny. Ta charakterystyczna, niemal 200-letnia budowla owiana jest kilkoma tajemnicami. Wiadomo, że obiekt znajdował się na tzw. liście Grundmana, czyli liście skrytek rozlokowanych na Dolnym Śląsku, gdzie hitlerowcy ukrywali dzieła sztuki podczas wojny. Do Leśnej Skały przywieziono m.in. część przedmiotów ze składnic w Henrykowie i Kamieńcu, zbiory miejscowego Muzeum Szkła oraz rękopisy i inkanabuły z Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu. Mówi się też o tunelach pod zamkiem, co odważniejsi twierdzą nawet, że tunele z racji tego, że zamek stoi w miejscu dawnego fortu, sięgają aż do Twierdzy Kłodzkiej. Na potwierdzenie tej teorii podają, że pod zamkiem brak jakichkolwiek piwnic, z wyjątkiem jednego niewielkiego przejścia, które to miało prowadzić do fortów kłodzkich. Tak więc zamek, choć bez bogatej historii, może skrywać jeszcze sporo tajemnic. W 1945 roku Armia Czerwona urządziła tu sztab i o dziwo po jej odejściu pozostała jeszcze spora część wyposażenia i ozdoby w postaci poroży oraz zbroi rycerskich. W latach 50. doszło do bandyckiego włamania, podczas którego sprofanowano groby, przez co krypta w kaplicy została zamurowana na blisko 30 lat. W tym okresie w pałacu mieściło się prewentorium dziecięce oraz Państwowy Zakład Wychowawczy. Później przekazano go Państwowemu Domowi Pomocy Społecznej, a niewielką część ojcom misjonarzom Świętej Rodziny, którzy w kaplicy uruchomili kościół parafialny. Zamek zbudowany jest na planie czworokąta z jedną wieżą cylindryczną i kilkoma czworobocznymi. Otoczony jest murem z blankami, na którym niegdyś stały armaty. Budowla posiada wiele dekoracyjnych detali neogotyckich, w tym ganki wystające przed licą muru, obramowania okienne i portale. Wnętrza, pomyślanego jako rezydencja myśliwska pałacu, urządzono z przepychem, wykorzystując liczne motywy rycerskie i myśliwskie. Zamek tętnił życiem głównie latem, kiedy gospodarze dbali, by gości nie brakowało. Obecnie zamkiem zarządza Fundacja Leśna Skała prowadzona przez pasjonatów. O wyznaczonych godzinach można go zwiedzać z przewodnikiem. Znajduje się tu także Muzeum Dźwięku, prezentujące wystawy instrumentów i urządzeń grających związanych z rejestrowaniem, przekazywaniem i wykorzystywaniem dźwięku. Czy warto go zwiedzić wewnątrz? No cóż, przy ilości eksponatów i jakości wnętrz oraz cenach biletów można znaleźć lepsze przeznaczenie dla tej kwoty
i pozostać przy obejrzeniu zamku z zewnątrz. Przy bramie prowadzącej na zamek znajduje się niewielka platforma widokowa, skąd rozpościera się panorama na Szczytną i Góry Stołowe. Nieco dalej od zamku, od strony południowo-zachodniej, znajduje się malownicze urwisko skalne z orlimi skałkami, przyciągające wspinaczy. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Położona u podnóża Piekielnej Góry Polanica-Zdrój jest jednym z uzdrowisk Kotliny Kłodzkiej, które co roku przyciąga rzesze turystów i kuracjuszy, i to pomimo, że nie ma tu spektakularnych zabytków. Zanim jednak sprawdzimy, co wpływa na taką popularność uzdrowiska, opowiemy Wam trochę o historii Polanicy. Pierwsza wzmianka o niej pojawia się w 1347 roku w kłodzkich księgach sądowych i dotyczy zastawienia tych terenów jako zabezpieczenie pożyczki. Kwaśne źródła mineralne odkryto w Polanicy w XVII wieku, a opisał je kronikarz ziemi kłodzkiej Gregorius Aurelius. Jednak na rozwój uzdrowiska trzeba było poczekać do końca XIX wieku. Rozwój funkcji uzdrowiskowej Polanica zawdzięcza wrocławskiemu przemysłowcowi Węclowi Hoffmanowi, który nabył te tereny w 1873 roku. Już rok później powstaje pierwszy dom zdrojowy i urządzenia lecznicze. W wyniku starań nowego właściciela powstał rozległy park, zbudowano nową pijalnię wód i teatr. Popularność Polanicy zwiększyło także doprowadzenie w 1890 roku linii kolejowej z Kłodzka. Na początku XX stulecia baron Goltz przeprowadza odwierty, pozyskując nowe, bardzo wydajne źródło Wielka Pieniawa. Wkrótce uzdrowisko nabywa spółka z Wrocławia, która dzięki umiejętnej reklamie przekształca je w modny kurort. Boom budowlany sprawia, że Polanica zatraca wiejski charakter na rzecz zabudowy willowej w stylu szwajcarskim. W latach międzywojennych liczba kuracjuszy dochodziła już do 10 000. Polanica była w tym czasie najnowocześniejszym uzdrowiskiem w Sudetach i całych Niemczech. Przypadła do gustów zwłaszcza hitlerowcom, których raziła popularność, jaką cieszyły się starsze zdroje wśród bogatych Żydów. Kres rozwojowi położyła II wojna światowa, kiedy to sanatoria zamieniono na szpitale wojskowe. Po wojnie niemal wszystkich mieszkańców wysiedlono do Niemiec, pozostawiając jedynie specjalistów niezbędnych do utrzymania uzdrowiska. Ponieważ miejscowość nie doznała zniszczeń wojennych, uzdrowisko wkrótce zaczęło przyjmować polskich kuracjuszy. Gośćmi kurortu byli m.in. Maria Dąbrowska i Mieczysław Fogg. Lecznicza sława zwiększyła się jeszcze bardziej w latach 50., gdy przeprowadzono tu pierwsze w Polsce zabiegi chirurgii plastycznej. Łagodny klimat oraz obfite źródła wód mineralnych sprzyjają rozwojowi Polanicy do dziś. Najpopularniejszym miejscem w Polanicy jest park zdrojowy, który na powierzchni 13 hektarów od wiosny do jesieni rozkwita tysiącem barw za sprawą ukwieconych alejek. W parku znajdziemy ławki, figury, rzeźby, urokliwe fontanny i całą infrastrukturę, dzięki której można odpocząć, oddychając świeżym górskim powietrzem. Podzielony jest na 5 części,
spośród których najbardziej reprezentacyjną jest Park Centralny z główną promenadą ciągnącą się od Pijalni Wód Wielka Pieniawa do obelisku Adama Mickiewicza. Porastają go przede wszystkim lipy, klony, graby, kasztanowce i jesiony, choć nie brakuje też osobliwości dendrologicznych jak grujecznik japoński, tulipanowiec amerykański czy morwa biała. Ciekawie prezentuje się także mała architektura potwierdzająca elitarny charakter uzdrowiska oraz najważniejsze budynki z domem zdrojowym Wielka Pieniawa i klasycystycznym teatrem zdrojowym z początku XX wieku. Oprócz funkcji uzdrowiskowej park jest także miejscem wielu koncertów i imprez kulturalnych, których w Polanicy w sezonie nie brakuje. Dla tych, którzy wolą trochę spokoju i lubują się w logicznym myśleniu, polecamy park szachowy, którego największą atrakcją są, zupełnie niespodziewanie, ogromne szachy. Przywita Was w nim wybitny polski szachista początku XX wieku Akiba Rubinstein. To dzięki jego znakomitej grze Polska zdobyła tytuł Mistrza Świata w 1930 roku na turnieju rozgrywanym w Hamburgu. Na jego cześć od 1967 roku organizowany jest w Polanicy Międzynarodowy Festiwal Szachowy, ale i osoby nie grające w królewską grę będą mogły miło spędzić tu czas. Zieleń drzew i krzewów, pachnące kwiaty, ławeczki, urokliwe fontanny, w tym największa z podświetleniem, i plac zabaw uprzyjemnią Wam pobyt w uzdrowisku Polanica-Zdrój. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o Waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.